Rydyn ni am weld miliwn o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru erbyn 2050, ac mae gan addysg ran fawr i'w chwarae i'n helpu gyrraedd y nod hwnnw. Rydyn ni am ei gwneud hi'n hawdd i chi wybod pa fath o ysgol sy'n gweithio orau i'ch plentyn. Mae'n rhaid i ysgolion Cymru ddweud wrth bawb a dyn nhw'n addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg, y Saesneg neu drwy gyfuniad o'r ddwy iaith. Felly rydyn ni'n cyflwyno 3 chategori newydd ar gyfer ysgolion, fel bod modd i bawb ddeall yn hawdd pa iaith sy'n cael ei defnyddio ym mhob ysgol. Categori 1, cyfrwng Saesneg. Mae'r ysgolion yma'n defnyddio Saesneg yn bennaf, a bydden nhw'n cyfathrebu gyda rhieni a gofalwyr yn Saesneg. Mae'r Gymraeg yn dal i fod yn rhan bwysig o ysgolion categori 1. Bydd o leia 50% o weithgaredd ysgol eich plentyn y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn cael eu cyflwyno yn Gymraeg, fel ei bod yn cael cyfle i ddefnyddio ei sgiliau Cymraeg. Categori 2, dwy iaith. Mae'r ysgolion yma'n defnyddio'r Gymraeg a'r Saesneg, a bydden nhw'n cyfathrebu gyda rhieni a gofalwyr yn y ddwy iaith. Bydd disgyblion yn cael mwy o amser dysgu yn y Gymraeg i ddatblygu eu sgiliau o gymharu ag ysgolion cyfrwng Saesneg, gydag o leiaf 50% o weithgareddau'r ysgol y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn cael eu cyflwyno yn Gymraeg. Efallai y bydd ysgolion yn dewis cyflwyno popeth yn Gymraeg hyd at 7 oed, neu fod 50% o'r gweithgaredd ysgol yn Gymraeg drwyddi draw. Categori 3, cyfrwng Cymraeg. Prif iaith yr ysgolion yma yw Cymraeg, a bydden nhw'n cyfathrebu gyda rhieni a gofalwyr yn y Gymraeg, Saesneg neu yn ddwyieithog. Bydd holl wersi eich plentyn yn Gymraeg hyd at 7 oed, ac o hynny ymlaen, bydd o leiaf 80% o weithgareddau'r ysgol y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn cael eu cyflwyno yn Gymraeg, fel bod eich plentyn yn ddwyieithog erbyn iddyn nhw adael yr ysgol. Rydyn ni am i'n holl ddisgyblion deimlo'n gyfforddus gyda'i Cymraeg pan fydden nhw'n tyfu i fyny. Po fwyaf o amser mae eich plentyn yn ei dreulio yn dysgu ac yn cael ei addysgu yn Gymraeg, y mwyaf hyderus fydden nhw yn yr iaith. Bydd ein system gategoriau newydd yn eich helpu i ddod o hyd i'r ysgol iawn ar gyfer eich plentyn, ble bynnag mae nhw ar eu taith gyda'r iaith. I gael ragor o wybodaeth, ewch i'n gwefan.